Aatsitassarsioqatigiiffik Energy Transition Mineralimeersut Narsamut ippassaq tikimmata Kuannersuarni aatsitassarsiortoqarnissaanik akerliusut akerliussutsimik takutitsipput. Nunarput erligivarput, Narsaq erligivarput, pinngortitaq erligivarput. Inuugujoq, Inatsisartunut qinersinissamut ullut 32-innanngornerani Qanorooq isiginnaarluarisi. Siumup naalagaaffinngornissamut sulineq qinersinerup kingorna pimoorunniarpaa. Siumut siulittaasuat Erik Jensen taama oqarpoq. Siumumili naalagaaffinngornissamut suliakippallaartut Aki-Matilda Høegh-Dam isumaqarpoq. Partiilu Siumut ilaasortaajunnaarfigalugu pisortatigoortumik ullumi nalunaarutigalugu allappoq. Soorlu oqarnittut taamaammat pingaaruteqarpoq. Aki-Matilda Høegh-Damip Siumut partii ilaasortaaffigiinnarnissaa nalornissutileqqallugu ippassaq oqarpoq. Tamuavassaqarpunga kisianni tassa paasiartuaarunarpara Siumut tunngaviminiit ingerlaqqissimasoq. Aki-Matilda Høegh-Damip partii Siumut ilaasortaajunnaarfigalugu pisortatigoortumik partiimut siulittaasumullu nalunaarutigeqqammerlugu KNR-imut ullumi allappoq. Naalakkersuisunngorumaartussat qinersisartullu. Siumup siulittaasuata nunatta naalagaaffinngornissamut tunngatillugu isumaa Aki-Matilda Høegh-Damip naammaginngilaa. Siumumi naalagaaffinngornissamut suliakippallaartut Høegh-Dam isumaqarpoq. Erik Jensenip namminersorneq pillugu inatsimmi paragraf 21 aallartinnissaanut alloriaqqinnissaq pinartutut isigalugu sulissutiginiarlugu ippassaq oqaatigaa. Inatsisartutigoortumik akuersissutigineqarpoq kommissionimik ingerlatsilluni suliaqartoqassasoq, taassuma saniatigut aamma immikkut isumaqatigiinniarnermik pilersitsisoqarsinnaanissaa mattussimaneqanngilaq. Suliat marluk, tassa danskit naalakkersuisuinut nunatta naalakkersuisuisa isumaqatiginninniarnerat isumalioqatigiissitallu aningaasalerneqareersup sulinera imminnut akornusinnginnersut pillugu apeqqummi Erik Jensenip ima akivoq. Akornusiinavianngilaq, pissutigalugu isumaqatiginninniarnerit aallartippata aamma ulloqanngilaq qaqugu naammassineqassanersut. Tassalu Siumumut siulittaasup nunatsinni naalakkersuisuulerumaartussat danskit naalakkersuisuinut isumaqatiginninniarnerat qanoq sivisutigissanersoq akisinnaanngilaa. Kalaallit Nunaata qaqugu naalagaaffinngussanera ullulerlugu aamma oqaatigisinnaanngilaa. Immeraassutissaqanngilaq ataatsimoorfissaruna una qulequtaq. Siumut siulittaasuat naalagaaffinngornissaq pillugu aalajangersimanerusariaqartoq Folketingimi ilaasortaq ippassaq apersorneqarnermini tunngavilersuivoq. Taanna qaamaniarpara sinnaavoq oqaaseq atoqattaaraa. Taamaattoqarsinnaavoq. Periarfissaasinnaavoq. Pisariaqartipparput erseqqissumik oqartoqarnissaannangaanani uagut taassagutsigit aallartissaaq. Taamatut ataasiaannarlungaluunniit tusagaqanngilanga. Siumup maanna politikkikkut isumaa namminerlu politikkikkut isumani assigiinngippallaalersisimanersut eqqarsaatigalugu ippassaq oqaatigaa. Siumup innera soorlu immaqa qamissimasoq. Aki-Matilda Høegh-Dam KNR-imut allappoq sapaatip akunnerata naanerata tungaanut eqqissisimarniarluni. Kingornali apeqqutit akisinnaalerumaarlugit. Arnaq 59-inik ukiulik Nuup qiterpasissuani Brugsenip Kommuneqarfik Sermersuullu akornanni ippassaq unnukkut aporneqarnerma kingorna toqusoq Kalaallit Nunaanni Politiit ilisimatitsipput. Biilinik apuisunik ingerlatsisoq angutaavoq 29-nik ukiulik. Angut taanna politiinit attaveqarfigineqartoq politiit piartuisa pisortaat Jeppe Ansager oqarpoq. Suliaq pillugu misissuineq ingerlanneqaleruttormat allamik oqaaseqarsinnaanngikkallarnerarpoq. Suliat taamaattut mianersuaalliorluni toqutsisimasutut unnarluutigineqarnermik kinguneqakkajuttut politiit piartuisa pisortaata oqaatigaa. Angullu 29-nik ukiulik mianersuaalliorluni toqutsisimasutut unnarluutigineqarataannaanerarlugu. Suliamili tassani taama pisoqassanersoq oqaatigisinnaanngikkallaritsik Jeppe Ansagerip erseqqissaatigivaa. Arnap toqusup ilaqutai kalerrinneqarput. Narsap eqqaani kuannersuarni aatsitassarsiortoqarsinnaanissaanik akerliusut ima ilisarnaatillit ippassaq aatsitassarsioqatigiiffik Energy Transition Mineralimeersut Narsamut tikimmata akerliussutsimik takutitsipput. Uranimik Narsami peqatigiiffimmeersut kuannersuarni aatsitassarsiortoqarsinnaaneranut akerliussutsimik ippassaq takutitsipput. Taakku isumaqaramik narsarmiuusugut uagut sianigisaqanngitsugut aatsitassarsiornerup tungaatigut. Tusaajumaneqanngiinnavittarpugut suna oqariartuutigigipput. Taamaalluta annikkusussimavarput sooq akerliussutsimik takutitseqqittariaqartugut. Energy Transition Minerals siornatigut GME-mik, tassa Greenland Minerals and Energy-mik taaguuteqarallarmat, 2021-mi aamma taama Kujataani akerliussutsimik takutitseqattaartoqarpoq. Kuannersuarni uranitalimmik aatsitassarsiornissamut pilersaarut pillugu taamani aatsitassarsioqatigiiffimmeersut Kujataani innuttaasunik ataatsimiititseqattaarput. Narsarmiulli maanna tusaanngitsuusaarneqartutut misigisimapput. Tusaaneqanngiinnavissinnaanngilagut ukiorpakuluup taakkunani akerliussutsimik takutitsisaqattaarpiaannavilluta iliuuseqarpiaannavippugut. Malinnaavugut susoqartoq. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat tamanna inuit peqqissusaanut avatangiisinullu ajoqusiisinnaasoq Narsami akerliussutsimik takutitsisut qularutiginngilaat. Nunarput erligivarput, Narsaq erligivarput, pinngortitaq erligivarput. Uumasut nunami immamilu uumasuusut nerisarivarput. Taamaakkami ersarittorujussuuvoq sooq akerliussutsimik takutitsisariaqarnerluta. Kuannersuarni aatsitassat qaqutigoortut qallorneqalissappata tamanna nunatta namminiilivinnissaanut aqqutissatut ilaasinnaasoq Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut isumaqataasut ilaasa tunngavilersuutigimmassuk tamanna sooq upperinnginneraat Arnannguaq Petersen aperineqarami ima akivoq. Illariarfigivakkit. Naluna qiviaanaritsigu, nana isertitagut. Naalakkansimmi isertit. Iserteqanngilaq, iserteqarnavianngilaq aamma nunatsinnut, nunatta iluaqutiginavianngilaq. Narsaq puigorlugu eqqissisimasuunngortillugu allat aatsitassarsiorfiit ammakaanniarli. Energy Transition Mineralimeersut Narsami innuttaasunik ippassaq ataatsimiisitsiniartut inuit attaveqaqatigiittarfiatigut aamma saqqummiunneqaqattaaleraluarpoq. Tamannali ilumuunngitsoq pilersaarutaasimanngitsorlu aatsitassarsioqatigiiffimmi attaveqatigiinnermut sulialik Kristen Schultz Jørgensen KNR-imut oqarpoq. Tikilluaritsi. Inatsisartunut qinersinissamut atatillugu KNR-ip illoqarfinni sisamani, tassalu Ilulissani, Qaqortumi, Sisimiuni Nuummilu qineqqusaartitsissaaq. KNR-ip tamatumunnga pilersaarutai partiinut ullumi saqqummiunneqarput. Partiit TV-kkut qineqqusaarutitik qaqugu KNR-imut tunniutereersimassaneraat ilaatigut ilisimatitsissutiginiarlugu partiit siulittaasui partiillu allattaat aggersarneqarput. Partiit qineqqusaarutaat KNR TV-kkut saqqummiunneqartussaaneri qanoq tulleriiaarneqassanersut aamma makitsissutigineqarpoq. Tulleriiaarnerilu ima inissipput. Inuit Ataqatigiit siulliullutik saqqummiussissapput. Demokraatit tulliullutik. Partii nutaaq tassa Qulleq. Saqqummiussisussat pingajoraat. Nummer 4. Atassut nummer 4. Atassut tulliulluni. 5. Naleraq kingulliup tullerissavaa, Siumut kingulliulluni qineqqusaarutiminnik saqqummiussisussanngorlutik. Angutit futsalimi nunanut allanut unammisartut Brasiliami Intercontinental Futsal Cupimi qaammatip tulliani unammiuaaqataanissamut qaaqquneqarput. Unammiuaarnermi unammisartut pitsaanerpaat ilaat, tassa Brasiliamit, Iranimit aamma Afghanistanimit peqataasussat KAK tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Unammiuaarnermi peqataaneq Kalaallit Nunaata futsalimi siuariartorneranut nunanilu tamalaani arsaattartut kattuffiinut ilaasortanngornissamik suliniuteqarneranut pingaarutilimmik alloriarnerusoq KAK-p siulittaasua Kenneth Kleist oqarpoq. Unammiuaarnerit marsip pingajuaniit qulingiluaanut ingerlanneqassapput. Nunatsinni politikkikkut ulluni makkunani pisoqangaatsiarpoq, oqallittoqangaatsiarlunilu. Inuusuttulli oqallinnermut peqataanngitsut Ilisimatusarfimmi ilinniartut ilaat oqaluttuarput. Greenland is a wonderful place. USA-p præsidentiata Kalaallit Nunaat pilerigilluinnarpaa. Amerikkarmiunut. Tamannalu nunatsinni Danmarkimilu oqallitsitsingaatsiarpoq. Naalakkersuisut. Ilisimatusarfimmi naapitatta ilaat Inuk Knudsen oqallinnerni oqalliseqataanngikkaluarluni malinnaaffigisarpai. Oqalliseqataannajaaraluarlunga kisianni malinnaaffigisarpakka soorlu. Maannakkut takussaasorujussuuvoq nunarsuarmi ilaa pisiaalaaffigalugu taakku. Angerlannguaq Abelsenip Inuk Knudsenitulli oqallinnerit inoqatinut attaveqaatini takullattaasaraluarlugit soqutigivallaannginnerarpai. Soorlu aatsaat qinersisoqaleraangat, aatsaat saqqummertut ikannerusaramik taava malinnaanissaq nalunaasatta. Tassami ila ulluinnarsiutiginnginnatsigu. Taava immaqa nuisanerusuuppata malinnaanerusimassagaluarpoq. Politikkikkut oqallinneq qanoq isumaqarfigineraat aperivugut. Maannakkut soorlu sakkortuutut immaqa taaneqarsinnaavoq nunarput pilerigineqartorujussuuvoq sumi tamaaninngaanniit. Angerlannguaq Abelsenilli oqallinneq sakkukippallaarsoraa. Uanga isumanni immaqa sakkukippallaarpoq. Tassami soorlu makku sakkortuut soorlu toqqorterlugit pisarami tassami soorlu ilaqutariinnermut tunngasut tamakku eqqarsaatigineruakka. Politikerit inuusuttunut saaffiginnittarnerat naammaginartutut illit isigiviuk? Suu, saqqummertartut aamma inuusussiartuinnarput. Inuk Knudsenip tamanna aamma naammaginartutut isigaa. Naammaginartutut isigivara pissutigalugu social mediami imminut saqqummiutiinnavillutik. Maannakkut takussaasorujussuupput ulluni kingullerni. Angerlannguaq Abelsenili allatut isumaqarpoq. Uanga isumaqarpunga politikerit inuusuttunut saaffiginninngippallaartut nuimanngillat tassami. Soorlu ilinniarfeqarfinnulluunniit immaqa saqqummiartortartuugunik orniginarnerussagaluarput. Inatsisartunut kommunalbestyrelsimullu qinersissagaanni 18-ilereersimasariaqarpoq. Naalakkersuinikkut pissutsit pillugit eqqartuinissaq pingaaruteqarpoq. Kulturilerisunilli immersorneqarnissaq aamma pingaaruteqarluinnartut ilagaat. Taamaattumik unnuup sinnerani KNR TV kulturilerinermik imaqangaatsiassaaq. Qanoruup uuma aallakaatinneqartup nalunaaqutaq 10 qeqqanut aallakaateqqinneqarnissaa eqqaassanngikkaanni. Unnummut qujavugut isiginnaarassi, sapaatip akunnerani aallorasiuttoq, unnussiorluassamarniarisilu.